¿Sentís vibraciones al acelerar o un ruido metálico extraño en las curvas? Quédate que te cuento, estos pueden ser signos de que el semieje de tu vehículo está fallando. Golpeteo al girar suele indicar desgaste en las juntas homocinéticas. Vibraciones fuertes al acelerar pueden deberse a un semieje torcido o dañado. Pérdida de grasa en la rueda. La funda del semieje puede estar rota y dejar sin lubricación la junta. En pocas palabras, ruidos, vibraciones y pérdida de grasa son las alertas más comunes de un semieje en mal estado. Revisalos a tiempo y evita daños mayores en tu transmisión. Y si necesitas repuestos de calidad, ya sabes, vetersa.com.ar. Todo para tu tren delantero.